בעזר השם יבמות דף נ"ח, מיר הייבן אן דף נ"ז עמוד ב', איין שורה פאר די לעצטע אמר רמי בר חמא. מיר האבן געברענגט א מחלוקת אין דף נ"ז צו יש חופה לפסולות אדער אין חופה לפסולות, א מחלוקת רב ושמואל, רב לערנט יש חופה לפסולות, שמואל לערנט אין חופה לפסולות. רש"י לערנט אז דער נידון איז א אישה וואס איז א בת כהן, און זי פלעגט עסן תרומה צוליב דעם וואס זי האט געוואוינט אין די טאטע'ס שטוב און די טאטע האט איר מאכיל געווען. וואס איז דא א הלכה אז אויב זי האט חתונה מיט א פסול'ע, זי גייט זי האט חתונה מיט א גרושה, פארלירט זי די זכות פון עסן תרומה, ס'פסל'ט איר פון עסן תרומה, איז די שאלה פון די פון די סוגיא איז אז דאס איז קלאר אז א ביאה פסולה פסל'ט א בת כהן, די שאלה איז וואס וועט זיין אז ס'איז געווען א חופה, נאר א חופה, נישט קיין קידושין, נאר חופה צו א צו א א שטיקל קשר צו א מענטש וואס איז פסול אויף איר, צו דאס וועט שוין זיין א שטארקע קשר און איר פסל'ענען פון עסן תרומה, צו דאס הייסט נאך נישט קיין שטארקן קשר. איז מען דארף זיך דערמאנען אז אין די משנה איז געווען א מחלוקת לגבי קידושין, קידושין פון א בת כהן צו א פסול'ע מענטש, ר' מאיר האט געהאלטן אז זי ווערט פסול ווייל משתמרת לביאה פסולה, זי גרייט זיך צו צו די ביאה, די קידושין קען שוין אויפטון איר צו פסל'ענען, און ר' אלעזר ור' שמעון האבן געהאלטן אז קידושין טוט נישט אויף, מען זאגט נישט משתמרת לביאה פסולה ווערט פסול פון עסן תרומה. די שאלה פון די סוגיא איז צו חופה האט א תוקף, חופה איז נישט קיין קנין, חופה איז נישט קיין קידושין, חופה איז דאס וואס ער נעמט איר אריין ביי זיך אין שטוב, איז דא א שאלה וואס וועט זיין ס'איז געווען חופה אן קידושין, וואס איז דער תוקף פון דעם? רב און שמואל האבן געהאלטן אז ס'איז נישט קיין מחלוקת תנאים, נאר לכולי עלמא זאגט רב אז יש חופה לפסולות, ס'איז חופה האט א שטערקערע תוקף ווי קידושין, ס'איז נענטער צו די ענין פון ביאה, איז לכולי עלמא וועט דער חופה איר פסל'ענען, און שמואל האט געלערנט פארקערט, לויט אלעמען וועט די חופה נישט פסל'ענען, אין חופה לפסולות אפילו לויט ר' מאיר וואס בדרך כלל קידושין פסל'ט יא, אבער חופה נישט. יעצט ברענגט די גמרא א שיטה פון רמי בר חמא, אמר רמי בר חמא, יש חופה לפסולות באנו למחלוקת ר' מאיר ור' אלעזר ור' שמעון. רמי בר חמא וויל לערנען אז דאס איז גופא תלוי אין די מחלוקת ר' מאיר מיט ר' אלעזר ור' שמעון פון די משנה. מיר גייען אריבער דף נ"ח עמוד א', לר' מאיר דאמר קידושין פסלי, ווייל משתמרת לביאה פסולה ווערט שוין פסול פון די הכנה פון די קידושין, איז חופה אויך א הכנה לביאה, איז חופה נמי פסלה, זי ווערט צוגעגרייט. לר' אלעזר ור' שמעון דאמרי קידושין לא פסלי, איז חופה נמי לא פסלה. האט רמי בר חמא געלערנט אז ס'איז די זעלבע זאך אזוי ווי קידושין, וועט עס זיין א מחלוקת ר' מאיר מיט ר' אלעזר ור' שמעון. פרעגט אבער אפ די גמרא, וממאי? מ'קען דאך מחלק זיין, דילמא עד כאן לא קאמר ר' מאיר התם, אלא בקידושין, קידושין איז גענוג א הכנה וואס פסל'ט איר, ווייל קידושין איז א קנין דקני לה, איז א קנין איז א שטארקע אמת'ע קשר, און צוליב דעם הייסט זי שוין באמת משתמרת לביאה פסולה, און זי ווערט פסול פון עסן תרומה פון אנהויב פון די קידושין, אבל חופה, חופה האט דאך נישט קיין תוקף פון א קנין, חופה איז נאר א פעולה וואס ווייזט אז זי ווערט יעצט א נשואה, ס'איז נישט קיין קנין, איז חופה דלא קני לה, לא, וועט ר' מאיר מסכים זיין אז זי ווערט נאכנישט פסול. און די גמרא ברענגט, און מצד שני קען מען טראכטן א סברא פארקערט, אי נמי עד כאן לא קאמרי ר' אלעזר ור' שמעון התם אז קנין פסל'ט איר נישט, אלא בקידושין דלא קריבי לביאה, ריכטיג אז ס'איז א קנין אבער ס'איז ווייט פון די ביאה, אמאליגע צייטן ס'איז גענומען אסאך אסאך צייט, איז דאס הייסט נאך נישט משתמרת לביאה פסולה, און צוליב דעם זאגן ר' אלעזר ור' שמעון אז זי מעג נאך עסן. אבל חופה דקריבא לביאה, חופה איז א זאך וואס מ'נעמט איר שוין אריין אין שטוב לצורך דעם ביאה, איז דעמאלט אפילו ר' אלעזר ור' שמעון הכי נמי וועלן האלטן דפסלה. איז די גמרא פרעגט אפ דער תליה וואס רמי בר חמא האט געזאגט, און די גמרא זאגט עס איז לאו דווקא אז ס'איז תלוי אין די מחלוקת ר' מאיר מיט ר' אלעזר ור' שמעון, אבער די גמרא זאגט אלא אי איכא למימר בפלוגתא דהני תנאי, אויב מ'קען עס תולה זיין אין א מחלוקת תנאים, איז די קומענדיגע תנאים וואס מיר וועלן יעצט זען אין די ברייתא. דארט וועט מען זען אז ס'קען זיין ס'איז תלוי די שאלה פון חופה לפסולות צו ס'האט א תוקף אין תנאים. דתניא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא. נישאו, אז ס'איז דא ווייבער וואס האבן חתונה געהאט מיט א כהן, זו וזו, איז די ברייתא מסביר דאס מיינט כשרות אדער פסולות, דאס הייסט ווייבער וואס מעגן חתונה האבן מיט א כהן, ווייבער וואס טארן נישט חתונה האבן, אויב זיי האבן חתונה, אדער או שנכנסו לחופה ולא נבעלו, איז מיט די נישואין איז חל צוויי זאכן, אוכלות משלו, ס'הייסט ער ווערט שוין מחויב צו זיי אויסהאלטן פון זיינע געלט, דאס איז דאך די חיוב פון די מאן צו א ווייב, און נאך א זאך ואוכלות בתרומה, זיי קענען עסן תרומה. ביי די צוויי בבות, ביי נישאו און ביי נכנסו לחופה ולא נבעלו, סיי אויב ס'איז א כשר'ע סיי אויב ס'איז א פסול'ע, קענען זיי שוין עסן תרומה. זיי עסן נאך אלץ תרומה. זאגט די גמרא. לאמיר ערשט אפלערנען פאר מען גייט צו אונזער שאלה, וואס איז פשט אז ס'איז דא אין די צוויי בבות נישאו נכנסו לחופה ולא נבעלו? פון נכנסו זאגט די גמרא, פון די צווייטע בבא איז משמע מכלל דנישאו נישאו ממש, איז אין די רישא וואס מען רעדט נישאו מיינט נכנסו לחופה ונבעלו? לכאורה ווייל אויב די צווייטע ציור איז אביסל א שוואכערע נישואין איז די ערשטע ציור וואס איז נישאו מיינט נישאו ממש מיט א בעילה, דאס קען דאך נישט זיין. ווייל ווי וועט עס שטימען אז א פסול'ע ווייב האט חתונה מיט א כהן מיט א ביאה מעג זי עסן תרומה? א ביאה פסולה פסל'ט דאך פון עסן תרומה דאס איז דאך קלאר. איז די גמרא זאגט קען נישט זיין אזוי, אלא די גמרא זאגט אז די ברייתא מוז זיין אז די ברייתא איז מפרש און ס'איז נישט דא קיין צוויי בבות, אלא לאו כגון שנכנסו לחופה ולא נבעלו, דאס דאס וואס עס שטייט נישאו אין די רישא איז די ברייתא אליין זיך מפרש אז די סיפא איז נכנסו לחופה ולא נבעלו. און ווען ס'וואלט געווען א ביאה פסולה וואלטן זיי אוודאי נישט געקענט עסן תרומה, פסול'ע ווייבער וואס האבן חתונה צו א כהן מיט א ביאה אוודאי קענען נישט עסן. נאר מען רעדט דא אויב ס'איז נישט געווען קיין ביאה, נכנסו לחופה ולא נבעלו, צוליב דעם איז אוכלות בתרומה. זאגט די גמרא, קומט אויס, וקתני אוכלות משלו ואוכלות בתרומה, שטייט דאך בפירוש אז די תנא קמא פון די ברייתא האלט אז נכנסו לחופה ולא נבעלו, יש, ס'הייסט, ס'מיר זאגן אין חופה לפסולות, די חופה פסל'ט איר נישט פון עסן תרומה, זי קען ממשיך זיין צו עסן תרומה, ווי אזוי עסט זי תרומה? ס'איז דאך געווען דא א חופה און די חופה איז געווען א חופה לפסולות וואס דאס זאל איר פסל'ען, תירוץ איז אז ס'האט נישט קיין תוקף, ס'האט נישט קיין תוקף. נו, איז די אמת איז אז ס'איז נישט פונקט דער ציור וואס מיר האבן דן געווען, וויבאלד אז די די נושא וואס מיר האבן דן געווען יש חופה לפסולות אדער נישט, האט גערעדט וועגן א חופה אן א קידושין, אזוי האט רש"י מסביר געווען, דף נ"ז עמוד ב', סתם א חופה אן א קידושין, צו די חופה מצד עצמו איז א סיבה צו איר פסל'ען פון עסן תרומה. דא רעדט מען נישט וועגן דעם, דא רעדט מען וועגן א חופה וואס איז נאך די קידושין, ווייל מען רעדט דאך דא, ס'שטייט אוכלות משלו, דאס וואס דער מאן איז מחויב צו געבן צו עסן איז נאר צוליב דעם קנין, איז אוודאי רעדט מען וועגן חופה אחר קידושין, אבער סיי ווי סיי האלט די גמרא אז ס'איז א ראיה, ווייל ס'איז אזוי ווי א כל שכן, ווייל מה דאך אין א חופה שאחרי קידושין האט די חופה נישט קיין תוקף, ווייל וואלט זי געהאט א תוקף וואלט זי געווען פסול פון עסן תרומה, דו זעסט דאך אז זי קען ממשיך זיין צו עסן תרומה. איז אויב זי עסט תרומה מוז זיין די חופה האט נישט קיין תוקף, אפילו חופה שאחרי קידושין האט נישט קיין תוקף, איז אויב מיר ווילן דן זיין נאר א חופה צווישן א פסול'ע מיט א בת כהן, איז נאר א חופה אליין וועט זיכער נישט האבן א תוקף, ווייל אפילו חופה שאחרי קידושין האט נאך נישט דעם תוקף. דאס איז דער דאס איז די ראיה אז דער תנא קמא האלט אז א חופה אין חופה לפסולות, עס האט אזוי ווי די שיטה פון שמואל. איז מען דארף דאס זאגן באמת אז דא איז געווען א קידושין, איז וואלט געווען א מקום צו דן זיין מצד די קידושין אליין אז די קידושין זאל איר פסל'ענען, איז דאס דארף מען זאגן אז די ברייתא גייט ווי ר' אלעזר בר' שמעון אז די קידושין איז נישט קיין סיבה איר צו פסל'ענען, און מיר זענען דן און אפשר די חופה וועט פסל'ענען, שטייט דא אז ניין, די קידושין פסל'ט נישט און די חופה פסל'ט נישט און זי קען ממשיך זיין זי קען עסן בתרומה. יעצט ברענגט יענע ברייתא א נאך א שיטה, מען וויל דאך תולה זיין ס'איז א מחלוקת תנאים, איז די ערשטע שיטה האלט אין חופה לפסולות, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, כל שביאתה מאכילתה, חופתה מאכילתה, וכל שאין ביאתה מאכילתה, אין חופתה מאכילתה. איז די די ערשטע טייטש פון די ווערטער איז אז אויב ס'איז א פסול'ע ביאה, איז די חופה קען איר נישט מאכיל זיין, ס'איז דאס וואס שטייט אוכלות בתרומה נישט ריכטיג, ס'איז אזוי ווי זי קען נישט, מיט א פסול'ע ביאה איז אין אוכלות בתרומה, ווייל די ביאה איז א פסול'ע איז די חופה קען אויך נישט מאכיל זיין. איז דא דארף מען אבער אויסרעדן, פון די לשון פון רבי ישמעאל מאכילתה איז רבי ישמעאל רעדט וועגן א בת ישראל, נישט וועגן א בת כהן. פריער האט מען געזאגט אז מען רעדט וועגן א בת כהן די שאלה איז צו זי איז שוין קאליע געווארן, זי איז שוין פסול געווארן צו נאכנישט, איז דאס איז געווען טאקע די שאלה וואס אונז האבן געהאט פון רב ושמואל. אבער דא פון רבי ישמעאל'ס ווערטער ווערט דא נאך א פראבלעם, נאך א פראבלעם מיינען מיר אז מען וויל מדמה זיין די ווערטער פון די תנאים צו אונזער שאלה, הייבט מען אן זען אז זיי האבן גאר גערעדט וועגן א אנדערע זאך, איז נאכאמאל אין די לשון פון די תנא קמא האט מען געוויזן אז זיי רעדן אז די תנא קמא'ס לשון איז וועגן חופה שאחרי קידושין. האט מען געזאגט, אבער סיי ווי סיי קען זיין א ראיה. דא ווערט דא נאך א זאך וואס איז חלוק פון די שאלה, רבי ישמעאל רעדט וועגן א בת ישראל צו זי קען אנהייבן עסן תרומה, און אונזער שאלה איז געווען וועגן א בת כהן צו זי ווערט פסול פון צו עסן תרומה. אבער אף על פי כן האלט די גמרא אז ס'דא דא א ראיה, רש"י זאגט עס בקצרה, אז דא האט די גמרא געהאלטן אז מ'קען אבער לערנען פון רבי ישמעאל'ס ווערטער אז נישט נאר א בת ישראל וועט נישט אנהייבן צו עסן, אויב ס'איז א ביאה פסולה וועט דער חופה איר נישט מאכיל זיין, נאר א בת כהן וועט פסול ווערן פון צו עסן פון די חופה. און דאס קען מען זען פון רבי ישמעאל'ס ווערטער, רבי ישמעאל זאגט אז ביאתה מאכילתה חופתה מאכילתה, אין ביאתה מאכילתה אין חופתה מאכילתה, פון דעם וואס ער האט עס תולה געווען אין דעם אז אלעמאל אויב ס'איז א ביאה פסולה איז שוין פון די חופה איז זענען חל די דינים, און אויב ס'איז א ביאה כשרה האט די חופה די דינים פון די ביאה כשרה, זעען מיר פון דא אז לגבי אנדערע דינים אויך, חוץ פון וואס רבי ישמעאל האט גערעדט. רבי ישמעאל טאקע רעדט וועגן בת ישראל, אבער רבי ישמעאל האלט אז חופה מיט ביאה האבן די זעלבע הלכות, וואס ביאה טוט טוט חופה, און אויב די ביאה איז א ביאה פסולה איז די חופה א חופה פסולה, איז אזוי ווי א ביאה פסולה פסל'ט א בת כהן, וועט רבי ישמעאל האלטן אז א חופה פסולה פסל'ט אויך א בת כהן. און די אמת איז אז ס'איז אפילו שטערקער ווי דעם, ווייל ווען מען רעדט וועגן א בת ישראל, באמת, ביאה איז נישט דער זאך וואס איז קובע ביי איר, ווייל אויב מ'וועט זיך דערמאנען די יסודות פון מאכיל זיין בטומאה, באמת מדין תורה די קנין אליינס וואלט שוין מאכיל געווען א בת ישראל וואס ווערט מתקדשת לכהן בתרומה. דאס וואס מ'ווארט פאר די נישואין איז א דין דרבנן, און דער דין דרבנן איז גענוג מיט נישואין בעלמא מ'דארף נישט קיין ביאה. איז רבי ישמעאל'ס ווערטער זאגט אז וואס א ביאה קען טון קען א חופה אויך אויפטון. ס'משמע פון רבי ישמעאל'ס ווערטער אז בעצם איז די דינים זענען תלוי בביאה, נאר ס'איז נתחדש געווארן אז די חופה איז נישט שטערקער ווי די ביאה, די חופה האט די זעלבע הלכות ווי די ביאה. איז ביי א בת ישראל שנישאת לכהן איז דאס בכלל נישט תלוי אין ביאה, וואס האט עס א שייכות מיט די ביאה? ס'האט א שייכות די נישואין איז מאכיל. ביי א בת כהן האט עס טאקע מיט די ביאה, ווייל א בת כהן די אמת'ע סיבה זי זאל נפסל ווערן פון עסן תרומה איז די ביאה, און קומט אויס רבי ישמעאל זאגט אין זיינע ווערטער אזוי, ער זאגט אז דאס וואס איז דא א ביאה פסולה, וואס דער ביאה פסולה האט א תוקף צו פסל'ען א בת כהן פון ממשיך זיין צו עסן בתרומה, נישט נאר די ביאה פסולה טוט עס נאר די חופה טוט עס שוין אויך. איז דאס זעט מען לכאורה בפירוש פון רבי ישמעאל'ס ווערטער אז א חופה האט א תוקף בפסולות און ס'מאכט שוין קאליע. און ער האט גערעדט, די לשון זיין איז מאכילתה וועגן א בת ישראל, אבער ער האט זיכער נכלל כולל געווען אין זיינע ווערטער א בת כהן אויך. איז לכאורה האבן מיר א בפירוש'ע מחלוקת תנא קמא מיט רבי ישמעאל, תנא קמא האט געלערנט אז די חופה האט נישט קיין תוקף, אוכלות בתרומה, און רבי ישמעאל בנו רעדט אז די חופה פסל'ט איר שוין, יש חופה לפסולות. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין ראיה, ממאי דילמא רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה כר' מאיר סבירא ליה דאמר קידושין לא אכלה. די גמרא זאגט, אין הכי נמי, די תנא קמא האט געלערנט אז זי איז ממשיך צו עסן, איז לכאורה קלאר אז חופה האט איר נישט גע'פסל'ט אין חופה לפסולות. אבער רבי ישמעאל זאגט אז זי קען נישט עסן. פארוואס קען זי נישט עסן? האסטו געלערנט ווייל די חופה האט איר קאליע געמאכט. אפשר נישט, זאגט די גמרא, מען רעדט דאך דא אז ס'איז געווען א חופה שאחרי קידושין, מען האט דאך געזען אין די רישא פון די תנא קמא, אוכלות משלו, אויב מען רעדט וועגן חופה שאחרי קידושין, ווער האט דיר געזאגט די חופה האט איר גע'פסל'ט, אפשר די קידושין האט איר גע'פסל'ט, מען רעדט דאך דא אז ס'איז געווען א קידושין, און ס'גייט ווי ר' מאיר אין די משנה אז קידושין פסל'ט, און דאס איז די סיבה וואס זי קען נישט עסן בתרומה. זאגט די גמרא, אויב דאס וואלט געווען די סיבה, ס'הייסט די גמרא וויל אפפרעגן וואס מ'האט יעצט געזאגט, זאגט די גמרא, נע, מסתמא רעדט ער וועגן די חופה, ווייל אויב ער וואלט גערעדט וועגן די קידושין, האי כל שאין ביאתה מאכילתה אין חופתה מאכילתה, כל שאין ביאתה מאכילתה אין כספה מאכילתה מיבעי ליה. די גמרא וויל זאגן ווייל רבי ישמעאל שטעלט צו חופה מיט ביאה, וואס ביאה טוט טוט חופה, א פסולה א כשרה, איז ער דן די הלכות פון א חופה, די תוקף פון א חופה, איז יא א גוטע ראיה צו תולה זיין די מחלוקת, ווייל דו זעסט פון זיינע ווערטער אז ער איז דן די תוקף פון א חופה, און ער זאגט אז אזוי ווי א ביאה פסולה פסל'ט איר, איז די חופה פסל'ט איר, שטייט נישט אין זיינע ווערטער אז די קידושין פסל'ט איר. אבער די גמרא נעמט נישט אן די, און די גמרא גייט אויף צוריק, און די גמרא זאגט, קען זיין אז באמת די סיבה וואס זי ווערט נפסל איז צוליב די קידושין, און אפילו אויב רבי ישמעאל נוצט אין זיינע ווערטער די ווארט חופה, דילמא איידי דאמר תנא קמא חופה, אמר איהו נמי חופה. תנא קמא האט געוואלט ארויסברענגען אז ס'איז אוכלות בתרומה, האט תנא קמא געזאגט אז נכנסה לחופה ולא נבעלה אויב ס'איז נאכנישט געווען קיין ביאה, איז אפילו אויב ס'איז געווען א חופה איז זי נאך ממשיך זי עסט בתרומה. האט תנא קמא געמוזט זאגן די ווארט חופה, ווייל ער האט געוואלט זאגן אז אפילו די חופה פסל'ט איר נישט. איז רבי ישמעאל האט געוואלט זאגן ניין ס'איז נישט ריכטיג. האט ער געזאגט אויב ס'איז פסולה קען זי נישט עסן, אין חופתה מאכילתה, אבער נישט געמיינט ווייל טאקע די חופה איז די זאך וואס מאכט איר קאליע, די אמת איז אז די קידושין מאכט איר קאליע, נאר ער רעדט מיט די זעלבע מטבע לשון ווי די תנא קמא, תנא קמא זאגט אז די חופה איז מאכיל, זאגט ער וואס עפעס? ס'איז א ביאה פסולה די חופה איז נישט מאכיל, אבער נישט ווייל די חופה האט איר קאליע געמאכט, נאר ווייל די קידושין פון פארדעם האט איר שוין קאליע געמאכט. איז דאס איז די מסקנא פון די גמרא, אז די גמרא האט נישט אנגענומען דער תלי אין די מחלוקת, עס איז די חלק פון די תנא קמא געבליבן, תנא קמא האלט אין חופה לפסולות, אבער רבי ישמעאל איז נישט איז נישט דא קיין ראיה, קען זיין רבי ישמעאל האט עס געזאגט אז די קידושין פסל'ט איר, און ער לערנט ווי רבי מאיר. שוין. איז יעצט האט מען שוין געענדיגט מיט די גאנג פון רמי בר חמא, ביז דא האט מען געוואלט לערנען וועלכע תנאים, איז בעצם רמי בר חמא אביסל אפגעפרעגט געווארן, מען האט נישט געטראפן וועלכע צוויי תנאים איז מוכרח אז זיי דינגען זיך אין די שאלה יש חופה לפסולות און אין חופה לפסולות. איז בלייבט מיר מיט די ערשטע צוויי שיטות פון רב ושמואל, רב לערנט אז לכולי עלמא יש חופה, שמואל לערנט אין חופה, יעצט גייט די גמרא ברענגען א ראיה צו רב אז יש חופה לפסולות. זאגט די גמרא, אמר רב עמרם, ס'איז וויכטיג צו געדענקען אז מיר ווילן ברענגען א ראיה צו רב, ווייל בהמשך פון די שקלא וטריא וועלן מיר זען אז ס'איז משנה. איז רב עמרם האט געברענגט א ראיה צו רב אזוי, געזאגט הא מילתא אמר לן רב ששת, ער האט אונז געזאגט די הלכה, מיר וועלן באלד זען וראינהו לעייני במתניתין, ער האט אונז ליכטיג געמאכט פון א משנה אז דארטן שטייט די הלכה, וועלכע הלכה? אז יש חופה לפסולות. און וועלכע משנה? האט ער געזאגט ותנא תנא, דער תנא האט אונז אויסגעלערנט אין א משנה מסכת סוטה אז יש חופה לפסולות. וואס שטייט? איז אין די לשון הפסוק ביי א סוטה, איז דא דארף מען געדענקען די כללים, אז איינער וואס איז חושד אז זיין ווייב איז מזנה, תחתיו, איז די אופן וואס מען גיט איר צו טרינקען פון די וואסער איז נאר אויב עס איז געווען צוויי זאכן, ער האט איר מתרה געווען קינא לה, ער האט איר געווארנט, און נאכדעם האט זי זיך מייחד געווען מיט יענעם מענטש וואס ער האט איר געווארנט, איז אויב ס'איז געווען קינוי וסתירה, איז שפעטער דארף ער איר געבן צו טרינקען די מים המאררים. ס'איז אויך דא א הלכה אז ביז מ'גיט צו טרינקען איז ער ווערט אסור אויף איר ער טאר נישט וואוינען מיט איר. שטייט אז ווען מ'גיט צו טרינקען די וואסער און מ'מאכט א שבועה די כהן איז איר משביע, ואמרה האשה אמן אמן. שטייט צוויי מאל די לשון פון אמן, איז די משנה זאגט דארטן אמן איז א שבועה שלא סטיתי ארוסה ונשואה שומרת יבם וכנוסה. די ריבוי לשון פון אמן אמן קומט צו זאגן אז זי דארף שווערן אז זי האט נישט מזנה געווען אין קיין איינע פון די מצבים, נישט ווען זי איז נשואה און אפילו נישט ווען זי איז געווען ארוסה, און אויב זי איז געווען אין א מצב פון א שומרת יבם דארף זי זאגן נישט ווען איך האב געווארט, ווייל דעמאלטס איז דא א לאו, זי דעמאלטס איז זי נישט באמת קיין קיין ערווה ווייל זי האט נישט חתונה געהאט, אבער זי טאר נישט גיין חתונה נבעל ווערן, ס'איז דאך לשוק, זי האט דאך א זיקה, איז זי דארף שווערן יעצט אפילו נאכדעם וואס זי איז שוין כנוסה אז זי האט נישט זי האט נישט מזנה געווען ווען זי איז געווען א שומרת יבם. יעצט די גמרא דא, א גאנצע לאנגע שקלא וטריא ביז עמוד ב' האט געלערנט אז ס'איז נישט וואס זי מאכט איין שבועה, זי איז כולל אין די שבועה נאך זאכן, ווי מ'איז איינגעוואוינט אזוי צו לערנען פשט. די גמרא האט געלערנט ניין, ס'איז דא די פרשת סוטה ביי א ארוסה, די גאנצע פרשה איז ביי א ארוסה, אז ער ווארנט איר און זי האט מזנה זי האט נבעלה, די הלכה איז דאך אז א אישה טאר נישט נאך די קידושין איז זי שוין א אשת איש, און ער קען איר געבן צו טרינקען, אלץ קען זיין במצב של ארוסה, במצב של שומרת יבם, במצב פון פון נשואה, פיר מאל, ביי פיר סארטן מצבים פון א אישה קען זיך אפשפילן די מעשה פון מים המאררים. איז די גמרא דן, האי ארוסה היכי דמי, וואס הייסט אז ביי ארוסה קען זיין די גאנצע זאך? אילימא דקני לה, לשון פון מתרה זיין, האט איר געווארנט כשהיא ארוסה, און זי איז נסתרה ווען זי איז געווען ארוסה, וקא משקה לה כשהיא ארוסה, דאס וואלט געווען די פשטות, אבער דאס קען נישט זיין, ארוסה בת משתיה היא, ארוסה קען קען דען טרינקען, מען קען איר געבן צו טרינקען, והתנן האבן דאך געלערנט אין די משנה, ארוסה ושומרת יבם לא שותות ולא נוטלות כתובה. איז ארוסה טרינקט נישט, ס'שטייט אין די לשון פון די פסוק תחת אישך, און מ'לערנט ארויס אין די ווארט תחת אישך אז מ'גיט איר צו טרינקען נאר ווען זי איז נאר אויב זי איז שוין א נשואה, אזוי דרש'נט מען די פסוק. די זעלבע זאך זי גייט ארויס אן א כתובה ווייל ס'איז צוליב אירע אירע זאכן וואס זי האט געטון, זי האט זיך גורם געווען אז זי טאר נישט וואוינען מער מיט אים, זי נעמט נישט קיין כתובה. אבער על כל פנים ס'קען נישט זיין אז זי טרינקט ווען זי איז א ארוסה, טרינקען איז נישט דא ווען מ'איז ארוסה. אלא, דקני לה כשהיא ארוסה, ואיסתתרה, דאס הייסט די מעשה איז געווען די קינוי וסתירה איז געווען בשעת זי איז ארוסה, אפשר וועט מען זאגן וקא משקה לה כשהיא נשואה, ער גיט איר צו טרינקען ווען זי איז נשואה, איז דעמאלס קומט אויס די שותות איז ווען זי איז א נשואה, און די קינוי וסתירה איז געווען ווען זי איז ארוסה, דאס וועט זיין א גוטער פלאן ווי ס'קען זיין די פרשה ביי א ארוסה. פרעגט אבער די גמרא, ס'שטימט נישט מצד שני, והתניא מיר האבן דאך געלערנט ונקה האיש מעון. איז דער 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 טרינקען די וואסער, דער איש איז מנוקה מעון, ס'איז איר פראבלעם, ער האט גארנישט געטון קיין עוולה, און מ'לערנט פון די ווערטער, המים איז בזמן לערנט מען אזוי, בזמן שהאיש מנוקה מעון, המים בודקים את אשתו, אין האיש מנוקה מעון, אין המים בודקים את אשתו. אויב ער איז אויך נישט אזא גרויסע צדיק, ער האט אויך געטון א עוולה, איז דעמאלטס קען די וואסער נישט ארבעטן. וואס מיינט מנוקה מעון? וואס איז אז ער איז ריין אז ער איז נישט ריין? איז מען לערנט ארויס אז אויב ער האט ממשיך געווען צו וואוינען מיט איר נאכדעם, נאך די קינוי וסתירה, איז דעמאלטס הייסט ער אז ער איז נישט מנוקה מעון, און דעמאלטס קען די וואסער נישט אויפטון די פעולה, דעמאלטס רעדט זיך נישט די פרשה. ער האט א איסור, אויב ער ווייסט אז ס'איז געווען א קינוי וסתירה טאר ער נישט ממשיך זיין צו וואוינען מיט איר. איז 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 אפילו אויב ער ווייסט נישט וואס איז געווען אבער עס איז א פסוק אין די תורה אז והיא נטמאה זי איז געווארן טמא ער טאר נישט וואוינען מיט איר. איז אויב מען רעדט דא אז די מעשה איז געווען בארוסה און יעצט איז האט מען חתונה געהאט נאכדעם, וואס הייסט מען האט חתונה געהאט נאכדעם? מען טאר דאך נישט חתונה האבן נאכדעם, איז ווייל מען טאר נישט חתונה האבן נאכדעם איז איז קען נישט זיין דא די מציאות אז ער זאל איר געבן צו טרינקען ווייל ער קען איר נישט געבן צו טרינקען אויב ער האט חתונה געהאט, ווייל ער טאר נישט קומען ער טאר נישט וואוינען מיט איר נאכדעם וואס איז געווען א מצב פון קינוי וסתירה. און תוס' לייגט צו אז אפילו אויב ער האט נישט געוואוסט הייסט ער נישט מנוקה מעוון אפילו אויב ס'איז געווען בשוגג, ס'קען נישט אויב ער האט געוואוינט מיט איר נאכדעם איז די וואסער וועט שוין נישט ארבעטן. אה, איז דא דא א מצב וואס מ'דארף עס קענען גוט אויסשטעלן. טרינקען בשעת זי איז ארוסה קען נישט זיין. טרינקען נאכדעם אויב ער האט חתונה מיט איר נאכדעם, ער טאר נישט, ער טאר נישט חתונה האבן מיט איר נאכדעם, ער טאר נישט וואוינען מיט איר נאכדעם, און אויב ס'איז נתברר, און אויב ער גיט איר יעצט צו טרינקען פשט איז אז ער ווייסט אז ס'איז געווען עפעס, איז ער דאך נישט קיין מנוקה מעוון, ווייל ער ווייסט דאך אז ס'איז געווען, ער האט דאך געמאכט א קינוי וסתירה, ס'איז אים נתברר געווארן אז זי האט, זי האט זיך, ס'איז געווען א סתירה, זי האט זיך מייחד געווען מיט יענעם מענטש, און ער ווייסט דאך יעצט אז ער האט געוואוינט מיט איר נאכדעם, ווייל ער האט דאך חתונה געהאט מיט איר נאכדעם, נו, קען ער נישט געבן, ס'וועט נישט העלפן, ס'איז נישט מנוקה מעוון. איז איז און מיר ווילן דאך איינזעצן אז ס'איז געווען בשעת די ארוסה, וואס וועט מען זאגן אלץ איז געווען בשעת נישואיה, מיר ווילן דאך ווייזן אז ס'קען זיין פרשת סוטה ביי א ארוסה. זאגט די גמרא אז ס'קען זיין, מוז זיין, מוז זיין א נייע פשט. זאגט די גמרא אלא דקני לה כשהיא ארוסה, ואיסתתרה ווען זי איז געווען א ארוסה, מ'וועט זאגן ונכנסה לחופה ולא נבעלה. דאס וועט זיין א גוטע פלאן, זי ער וועט זיין מנוקה מעוון, ווייל לא בא עליה, ס'איז געווען נאר חופה, און ער וועט איר קענען געבן צו טרינקען ווייל ס'איז תחת אישך וויבאלד האט ער ס'איז נכנסה לחופה צוליב די חופה. איי, דא ווערט א פראבלעם, אין הכי נמי ער האט נישט געטון קיין עוולה, ס'איז לא נבעלה, און און אלץ שטימט שותות ווייל ס'איז תחת אישך, אבער ווי וועט די חופה ארבעטן? ווי וועט די חופה ארבעטן אז זי זאל הייסן תחת אישך צוליב די חופה? ער איז שוין אסור אויף איר נאך פאר די חופה, ווייל צוליב די קינוי וסתירה איז ער געווארן אסור אויף איר. ווי מאכט מען דא א חופה בכלל? די תירוץ איז, זאגט די גמרא, שמע מינה יש חופה לפסולות. דאס הייסט אז מ'וועט זאגן אז די חופה וועט האבן א תוקף אפילו ביי א אישה וואס איז שוין אסור אויף אים, און מ'וועט האבן א ראיה צו אונזער שאלה צו א חופה האט א תוקף צווישן א פסול'ע מענטש מיט א כשר'ע מענטש, צו א בת כהן, דו זעסט דאך אז די חופה טוט אויף, און נאכאמאל פון וועלכע נקודה פונקט איז דאס מוכרח? ווייל אויב מיר זעען אז זי קען יעצט טרינקען זי הייסט אישך זי הייסט תחת אישך, ווי איז זי געווארן דא תחת אישך? קיין ביאה קען נישט זיין, ווייל אויב ס'איז געווען א ביאה וועט נישט קענען זיין קיין טרינקען, מוז זיין אז ס'איז געווארן תחת אישך מיט די חופה אליין. און ס'איז געווען א קינוי וסתירה פארדעם, איז קומט אויס אז נאכדעם וואס זי איז שוין אסור העלפט די חופה, יש חופה לפסולות. די אמת איז אז ס'איז א געוואלדיגע חידוש וואס איז יעצט וואס איז יעצט פאסירט אין די גמרא, ווייל ביז יעצט האט מען געזאגט אז די גאנצע שאלה פון יש חופה לפסולות אדער נישט איז א אישה וואס ס'איז ס'איז געווען נאר א חופה ס'איז נישט געווען קיין קידושין, מיר האבן א שאלה צו ס'הייסט משתמרת לביאה, ס'איז די חופה הייסט שוין נאנט צו א ביאה און די חופה פסל'ט איר שוין פון עסן תרומה. די אמת איז אז דא זאגט די גמרא אז די נושא פון יש חופה לפסולות איז אויב יש חופה לפסולות קומט אויס די חופה קען מאכן אז זי זאל הייסן נשואה לגמרי, די חופה וועט איר מאכן א נשואה, ווייל מיר זענען דאך דן אז די חופה זאל אויפטון אז זי הייסט תחת אישך, דאס איז דאך יעצט דא דער נידון, און די גמרא שטעלט עס צו צו די פריערדיגע נידון, די נידון צו די חופה וועט איר פסל'ען פון עסן תרומה, איז לפי דער שלב אין די גמרא קומט אויס אז די גמרא נעמט אן אז חופ יש חופה לפסולות וועט מיינען אז א איש מיט א אישה וואס מען מאכט נאר א חופה די חופה וועט קענען אויפטון איר צו מאכן אז זי איז אינגאנצן חתונה געהאט און ס'וועט הייסן תחת אישך איז די גמרא לפי די גרי ס'וועט אויסקומען אז דער נושא פון רב מיט שמואל צו חופה פסל'ט איר פון עסן תרומה פארוואס זאל חופה איר פסל'ן פון עסן תרומה? נישט ווייל חופה סתם עס ברענגט צו לידי ביאה, נאר ווייל חופה טוט אויף נישואין ממש, און אויב די ס'איז אזוי ווי א ביאה ממש, אזוי ווי א ביאה פסל'ט, איז דארף די דארף די די חופה אויך אויפטון איר צו פסל'נען. ס'איז פריער האט מען נאר געזאגט לגבי איין פרט צו חופה פסל'ט איר פון עסן תרומה, יעצט די גמרא זאגט אז די שאלה איז צו חופה האט א תוקף צווישען א פסול'ע מענטש מיט א כשר, צו חופה האט א תוקף אז עס זאל הייסן א נשואה. איז די למעשה איז דא א ראיה צו רב, יש חופה לפסולות. אמר רבא, דו קענסט ברענגען א ראיה פון די ברייתא ותסברא? דהא מתרצתא היא, ס'איז עפעס א ברייתא וואס איז א מדויק'דיגע ברייתא וואס פון דעם קען מען ברענגען ראיות, והא כי אתא רב אחא בר חנינא מדרומי, אתא ואייתי מתניתא בידיה, געברענגט א ברייתא וואס דארטן שטייט נאך א הלכה פון סוטה, די לשון פון די פסוק איז אז די כהן זאגט איר ואת כי שטית תחת אישך וכי נטמאת, ויתן איש בך את שכבתו מבלעדי אישך, מבלעדי אישך ותשח, זאגט די גמרא, אז ווען איז דא די פרשה פון סוטה נאר אז ס'איז שוין געווען נאכדעם וואס די מאן האט שוין געוואוינט מיט איר האט זי מזנה געווען, משקדמה שכיבת בעל לבועל איז דא די פרשה, ולא משקדמה שכיבת בועל לבעל, אויב ס'איז געווען שכיבת בועל פאר די בעל איז בכלל נישט דא פרשת סוטה, זי האט נישט מזנה געווען נאכדעם וואס זי האט שוין געוואוינט מיט די מאן. איז דא דא א גרויסע פראבלעם, די גאנצע ציור וואס מיר האבן יעצט געזאגט אז קינא לה ונסתרה ווען בשעת זי איז געווען ארוסה, שפעטער האט ער גענומען חופה, ער האט אריינגענומען די חופה, און עס איז דאך געווען די גאנצע פרשה פאר ער האט געוואוינט מיט איר, אויב ס'איז געווען פאר ער האט געוואוינט מיט איר ווייטער קען מען נישט זאגן אזא פרשה, איז די קשיא איז נישט בדווקא צוליב ווייל מ'האט איינגעזעצט אז ס'רעדט זיך נכנסה לחופה ולא נבעלה, נאר סתם אזוי אז מיר זאגן אז ס'איז שייך פרשת סוטה ביי א ארוסה, עס קען נישט זיין פרשת סוטה ביי ארוסה, ווייל אויב ס'איז די קינוי וסתירה געווען בשעת זי איז געווען ארוסה, איז דאס געווען פאר די שכיבת הבעל, און סתם אזוי איז דא עפעס א גרויסע פראבלעם אין יענע ברייתא. אמר רמי בר חמא, משכחת לה כגון שבאה עליה ארוסה בבית אביה. ס'הייסט ס'קען זיין אז פאר די סתירה איז די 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 בועל, דאס הייסט די בעל, האט האט געוואוינט מיט איר נאך פארדעם. איז דא אזא סארט מציאות הגם אז מ'טאר נישט אבער מדאורייתא מעג ער דאך ווייל מדאורייתא נאכדעם וואס ער האט שוין קונה געווען די אישה כדת וכדין מיט א שווה כסף מעג ער וואוינען מיט איר. איז אויב ס'איז געווען באה עליה ארוסה בבית אביה פארדעם, העט מען זאגן אז דער ציור איז אזוי ווי מ'האט פריער מסביר געווען, אלץ ווי פריער, נאר מ'דארף איינזעצן איין זאך, מ'דארף זיין אז ס'איז געווען באה עליה בבית אביה כדי אז ס'זאל אויך שטימען די חלק פון קדמה שכיבת בעל לבועל. שוין. זאגט די גמרא ווייטער, דכוותאה גבי שומרת יבם, שבא עליה יבם בבית חמיה, וואס זאגט דא די גמרא? די גמרא זאגט דא אז אויב ביי א ארוסה האט מען מצליח געווען מ'האט מצליח געווען צו טרעפן א ציור וואס וועט שטימען אלע הלכות סוטה און זי קען טרינקען און די מים וועט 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 איר בודק זיין, ס'וועט שטימען דעם חלק פון שותות תחת אישך, ס'וועט שטימען דעם חלק פון קדמה שכיבת בעל לבועל, ס'וועט שטימען די חלק פון מנוקה מעוון, דאס זענען די דריי קריטריונים וואס מ'האט פריער געזען אז מ'דארף שטימען, און מ'האט אויסגעשטעלט א ציור, סיי ס'איז געווען קדמה שכיבת בעל לבועל, סיי ס'איז געווען אז ער איז מנוקה מעוון און האט נישט געוואוינט מיט איר נאכדעם, און ס'איז שותות, פארוואס? ווייל ס'איז תחת אישך, נכנסה לחופה ולא נבעלה. אבער וואס איז צו טון ביי שומרת יבם? ביי שומרת יבם ווי איז דא א מציאות וואס ס'קען שטימען מיט אלע דינים וואס מ'האבן יעצט געברענגט? איז דא, וואס איז די פראבלעם פארוואס ביי שומרת יבם זאל עס נישט שטימען? איז דא אין עמוד א', פאר מ'גייט אריבער צו עמוד ב', איז דארף מען דא מסביר זיין. איז איז באמת אין עמוד ב' באמת איז דא צוויי פירושים אין רשי, שפעטער ברענגט רשי, אין די ערשטע פירוש ברענגט רשי אז די פראבלעם איז אז ס'מוז זיין בא עליה יבם בבית חמיה, ווייל אז נישט איז קדמה שכיבת בועל לבעל, אבער רשי למעשה לערנט נישט אזוי אין די צווייטע פירוש, מיר וועלן אננעמען ווי די צווייטע פירוש, און רשי לערנט אזוי. דאס וואס ביי א שומרת יבם דארף נתקיים ווערן די קדמה שכיבת בעל לבועל איז נישט א פראבלעם, ווייל די ערשטע מאן דער נפטר ער האט דאך געוואוינט מיט דעם יבמה, און דער יבם איז דאך ממשיך די נישואין פון אחיו המת, דאס איז גענוג אז ס'זאל זיך רעכענען קדמה שכיבת בעל לבועל, מען דארף נישט צוליב דעם איינזעצן אז בא עליה יבם בבית חמיה. נאר אונז האבן דא א אנדערע פראבלעם, מיר האבן דאך געדארפט אויסשטעלן אז נאך די קינוי וסתירה האט דער מאן איר אריינגענומען, ולא בא עליה, ער דארף איר ארייננעמען כדי זי זאל קענען טרינקען, ווייל מען קען נאר טרינקען תחת אישך, ומצד שני ס'קען נישט זיין אז בא עליה, ווייל אויב בא עליה נאך די קינוי וסתירה איז ער נישט מנוקה מעוון וועט עס נישט העלפן, האט מען געטראפן א ציור פון נכנסה לחופה ולא נבעלה. איז דא וואס וועסטו זאגן ביי א יבם, איז דארף מען זאגן די זעלבע זאך, אז מען דארף נישט האבן אז ער האט געוואוינט מיט איר פארדעם, דאס איז די נפטר, שפעטער געווען א קינוי וסתירה, שפעטער וואס וועסטו זאגן? ווי איז זי אריין דא אין די יבם'ס רשות? שבא עליה יבם בבית חמיה? די בא עליה נעמט דאך אריין, דאס איז דאך די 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 קנין וואס א יבם האט אין א יבמה, איז אויב בא עליה יבם בבית חמיה, דאס איז דאך די איינציגסטע קנין, האסט דאך דא א גרויסע פראבלעם, ווייל ס'איז דאך נישט מנוקה מעוון, ווייל ער טאר דאך נישט, און אויב ס'איז נישט געווען קיין ביאה, איז זי נישט תחת אישך, ווי קען זיין זי איז תחת אישך פון דעם יבם, און עס איז און און ס'זאל נישט און ער זאל זיין מנוקה מעוון, תחת אישך איז נאר דורך ביאה, און ביאה איז נישט מנוקה מעוון. איז די גמרא האלט אז ס'קען זיין אויב ס'איז געווען א ביאה לשם זנות, דאס הייסט אז ס'איז נישט געווען א ביאה לשם קנין, ס'איז געווען א ביאה לשם זנות, און דעמאלטס וועט זיין געוואלדיג, דער ביאה וועט וועט אויפטון דעם חלק אז זאל זיין אז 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 ער האט איר קונה געווען. און מצד שני וואס וועט מען זאגן אז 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 מ'וועט זאגן מ'וועט זאגן אז ער האט איר קונה געווען אבער ס'איז ער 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 איז ער איז נישט מנוקה מעוון ווי וועט מען עס דא טייטשן? איז די גמרא גייט אריבער אין עמוד ב' און די גמרא זאגט שומרת יא אויב דו וועסט זאגן אז בא עליה לשם זנות דו וועסט וועלן זאגן אזא סארט ציור או איז איז מ'וועט זאגן אז בא עליה לשם זנות און שפעטער איז געווען דאס וואס ער וויל איר גיבן צו טרינקען זאגט די גמרא שומרת יבם קרית לה, ס'איז א שומרת יבם, אשתו מעליא היא, ס'איז א פשוטע אישה, דאמר רב קנה לכל, מ'האט דאך געזאגט אז מיט דער ביאה איז זי געווארן א פשוטע ווייב, הייסט זי נישט קיין שומרת יבם, זי איז א פשוטע אישה. אוי, איז די אמת איז אז לויט דער אוקימתא וואס די גמרא זאגט, רעדט מען אז די בא עליה בבית חמיה איז געווען פאר די קינוי וסתירה, פאר אלעס. און מען זאגט, עס הייסט די תכלית איז נישט געווען כדי ס'זאל זיין קודם שכיבת בעל לבועל, נישט צוליב דעם האט עס די גמרא געזאגט, אבער למעשה איז עס געווען פארדעם, ווייל מיר ווילן אז די קינוי וסתירה זאלן זיין נאכדעם, ווייל אויב דער דער ביאה איז געווען נאך אלעס, איז איז ער ווייטער נישט מנוקה מעוון. איז מיר זאגן אז ס'איז געווען דער ביאה פון די יבם בבית חמיה לשם ביאת זנות, און אזוי וועט אויסקומען אז ס'איז געווען די קינוי וסתירה בשעת ס'איז געווען א שומרת יבם, און ס'הייסט תחת אישך. אבער די גמרא טענה'ט, אויב מ'וועט לערנען די אוקימתא, וועט דאך אויסקומען אז אלס איז געשען נאך דער ביאה, און אפילו אויב דער ביאה איז געווען לשם זנות, האט עס א פולע שם אישך, וויבאלד אז ביי יבם מיט יבמה איז אפילו ביאת שוגג ומזיד, וואס מזיד מיינט זנות, האט א שם אז זי איז תחת די בעל, ס'איז קונה לכל דבר. נו, איז אויף דעם ענטפערט די גמרא כשמואל, אז מ'וועט זאגן אז די ברייתא גייט אזוי ווי שמואל, וואס שמואל האלט דאמר לא קנה אלא דברים האמורים בפרשה, אז מ'האט דאך געלערנט אז א ביאה גרועה, עס הייסט א ביאה נישט לשם קנין, אין הכי נמי ס'טוט אויף די מצות יבום, אבער ס'וועט נישט אויפטון לגבי אלע אנדערע זאכן פון די פרשה, ס'איז נישט מאכיל בתרומה, וועט מען זאגן אז מען קען זאגן אז דאס הייסט דאס הייסט א מצב פון שומרת יבם, ס'הייסט נישט קיין אישה לכל דבר, איז די ברייתא וואס רופט איר אן א שומרת יבם גייט ווי די שיטה פון שמואל. פרעגט די גמרא מידי הוא טעמא אלא לרב, דאס וואס מיר זוכן צו איינזעצן די ברייתא אז די ברייתא זאל שטימען, ס'זאל נישט זיין קיין משבשתא, איז אלעס ווייל מיר ווילן איינזעצן די ברייתא ווי רב און ברענגען א ראיה אז יש חופה לפסולות. נו, האמר רב קנה לכל, רב לערנט דאך קנה לכל. איז ממה נפשך אויב די ברייתא קען נאר שטימען אזוי ווי די שיטה פון שמואל, קען דאך די ברייתא נישט זיין קיין ראיה צו רב, ווייל ס'וועט פון די אנדערע זייט זיין א קשיא אויף רב. איז אז דו ווילסט ס'זאל זיין א ראיה פון רב יש חופה לפסולות, האסטו א פראבלעם שפעטער פון שומרת יבם, ווייל ווי קען זיין א מציאות פון שומרת יבם, מ'האט דאך אפגערעדט אז ס'איז אשתו לכל. נו, איז מען געבליבן אז לכאורה די ברייתא איז א משבשתא. זאגט די גמרא ס'איז דא א וועג, הכא במאי עסקינן כגון דעבד בה מאמר. ס'הייסט, מ'וועט איינזעצן אזוי ווי די ציור פון פריער, אז ס'איז געווען קינוי וסתירה בשעת ס'איז געווען א שומרת יבם. שפעטער, ס'הייסט, כדי אז ס'זאל זיין די קדמה שכיבת בעל לבועל, האט מען שוין דער מאן דער פריערדיגער די נפטר וואס האט געוואוינט מיט איר. שפעטער איז געווארן אז מ'האט אריינגענומען די יבמה צו די יבם, נישט מיט ביאה בכלל, נאר מיט א מאמר. און די מאמר גייט מען אזוי ווי די שיטה פון בית שמאי, בית שמאי היא דאמרי מאמר קונה קנין גמור, וועט זיין אז זי טרינקט יעצט אין די מצב וואס זי איז שוין אינגאנצן חתונה געהאט תחת אישך, ער איז מנוקה מעוון ווייל ער האט נישט ער איז לא בא עליה בכלל, און ס'וועט נתקיים אלע כללים לגמרי. אז די גמרא זאגט אי הכי היינו ארוסה, אויב אזוי איז נישט דא קיין שום חידוש אז זי דארף שווערן, ס'איז דאך פונקט אזוי ווי די מצב פון ארוסה אז די קינוי וסתירה איז געווען פאר די חתונה אין א מצב וואס זי האט נישט געטארט חתונה האבן מיט קיינעם, און יעצט גיט מען איר צו טרינקען נאכדעם, איז די גמרא פרעגט אז האסט טאקע געטראפן א ציור, אבער סוף כל סוף לכאורה איז נישט דא קיין חידוש אין דעם, ס'איז פונקט ווי ארוסה. אבער די גמרא זאגט דאס איז נישט קיין קשיא ווייל לטעמיך נשואה וכנוסה לאו חדא מילתא היא, כנוסה מיינט א יבם וואס האט אריינגענומען די יבמה, אבער נאכדעם וואס ער האט איר אריינגענומען איז עס א פשוט מאן מיט א ווייב, ס'איז די זעלבע זאך, אלא נשואה מיינט די דעה אז ער האט איר גענומען לכתחילה, וכנוסה מיינט אז ער האט גענומען די חברה, ער האט גענומען זיין חבר, ס'איז זיין ברודער וואס איז נפטר געווארן, אבער יעצט איז עס די זעלבע מצב. הכא נמי, דאס וואס שטייט אין די ברייתא אויסגערעכנט עקסטער ארוסה מיט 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 שומרת יבם, ארוסה מיינט אז איינער נעמט א ווייב וואס איז לכתחילה געווארן ארוסה נאר צו אים, ושומרת יבם מיינט אז ער נעמט זיין זיין ברודער'ס זיין די נפטר די חברה. אבער על כל פנים די גמרא פירט אויס אז דאס איז קלאר אז מען קען יא איינזעצן די ברייתא, עס איז נישט דא קיין קשיא אויף די ברייתא, עס קומט אויס אז מיר האבן א ראיה צו רב אז יש חופה לפסולות, ווייל די ברייתא איז נישט אפגעפרעגט געווארן. זאגט די גמרא מ'קען אבער לערנען א אנדערע פשט אין די ברייתא, וואס לפי די נייע פשט וועט נישט זיין קיין ראיה צו רב, רב פפא אמר קען זיין האי תנא הוא, דתניא אין מקנין לה לארוסה להשקותה כשהיא ארוסה, אבל מקנין אותה להשקותה כשהיא נשואה. די ברייתא זאגט, די גאנצע פראבלעם איז נאר צו געבן צו טרינקען פאר ארוסה, אבער אויב מען מאכט קינוי וסתירה און מען גיבט צו טרינקען ערשט שפעטער ווען זי איז א נשואה, דאס קען זיין. וואס איז מיט די פראבלעם פון שכיבת בעל לבועל? וואס איז מיט די פראבלעם פון מנוקה מעוון? ביידע זאכן האלט נישט די תנא פון די ברייתא, ער האלט אפילו אויב ס'איז געווען אלץ במצב של ארוסה און ס'איז נישט געווען קודם שכיבת בעל לבועל האלט נישט ס'דארף זיין, די זעלבע זאך ס'קען זיין ער האט חתונה געהאט מיט איר מיט א ביאה און שפעטער איז געווען א ביאה, ער האלט נישט פון די דין אז ס'דארף זיין מנוקה מעוון. נו, איז לפי די ברייתא קומט דאך אויס אז מען קען איינזעצן די פריערדיגע ברייתא מיט א פשוט'ע ביאה, נישט מיט א חופה, וועט נישט זיין קיין ראיה אז יש חופה לפסולות. דאס איז רב פפא'ס גאנג. רב נחמן בר יצחק אמר על ידי גלגול. רב נחמן בר יצחק לערנט אינגאנצן אנדערש. סא ווער זאגט אז די ברייתא האט בכלל געזאגט אז א ארוסה קען זיין קינוי וסתירה ביי א ארוסה און שפעטער גיבט מען איר צו טרינקען מיט א היכי תמצא? ניין, מען רעדט וועגן א פשוט'ע ווייב, וואס די ווייב האט מזנה געווען תחת בעלה, קינוי וסתירה אלץ איז געווען נאכדעם. נאר בשעת וואס זי שווערט דארף זי אויך שווערן אויף די פריערדיגע מצבים וואס זי איז געווען, מ'איז מגלגל אויף איר זי זאל שווערן אויף יענע מצב, דארט טאקע די מקור פון גלגול שבועה. נו, איז אויב אזוי אוודאי הייבט זיך נישט אן די ראיה צו רב, ווייל מ'דארף נישט מאכן קיין אוקימתא בכלל. אויב ס'איז געווען נאך די נישואין, איז געווען קודם שכיבת בעל ובועל, נאכדעם האט ער נישט געדארפט וואוינען מיט איר ווייל ער האט שוין חתונה געהאט מיט איר פארדעם, און לפי זה דארף מען בכלל נישט זוכן דא קיין וועג, וועט נישט זיין קיין ראיה צו רב. זאגט די גמרא ווייטער, שלח רב חנינא משמיה דרבי יוחנן, העושה מאמר ביבמתו ויש לו אח, אפילו הוא כהן והיא כהנת פסולה מן התרומה. א פשוט'ע ציור, ס'איז נישט דא דא קיין שום פסול, ער איז א כהן זי איז א כהנת, אבער זי ווערט פסול פון עסן תרומה בשעת די מאמר, וואס איז די פראבלעם? איז די ווארט איז אזוי, די מאמר איז דאך נישט מפקיע די זיקה אינגאנצן פון די אנדערע ברידער, ער ווערט נענטער צו איר מדרבנן די מאמר איז א קידושין, אבער למעשה איז נאך חל איז נאך דא צווישן די יבמה מיט די אנדערע ברידער א זיקה, קומט אויס זי איז משתמרת זי קען חתונה האבן מיט די אנדערע ברידער מדאורייתא, אבער מדרבנן טאר זי נישט חתונה האבן מיט די אנדערע ברידער צוליב דעם מאמר, איז מדאורייתא איז זי משתמרת צו זיי, און מדרבנן טאר זי נישט וואוינען מיט זיי, הייסט דאס משתמרת לביאה פסולה, און משתמרת לביאה פסולה טאר נישט עסן קיין תרומה, ס'איז א געוואלדיגע חידוש. פרעגט די גמרא, למעשה, זי איז משתמרת לביאה וואס יענע ביאה איז נאר א פסול'ע ביאה מדרבנן, איז ווער זאגט אז איינער וואס איז משתמרת לביאה פסולה מדרבנן טאר שוין נישט עסן תרומה? אילימא דר' מאיר, אימר דאמר ר' מאיר משתמרת לביאה פסולה לא אכלה, אויב ס'איז געווען א ביאה פסולה מדאורייתא, אז זי ווארט צו חתונה מיט א גרושה וחלוצה, אבער צו חתונה מיט איינעם וואס איז נאר א פסול מדרבנן, דרבנן מי אמר. ואלא לר' אלעזר ור' שמעון, לויט זיי זיכער נישט, ווייל השתא משתמרת לביאה פסולה דאורייתא אכלה, אפילו א גרושה וחלוצה נאך די קידושין איז ממשיך צו עסן, און דרבנן איז מיבעיא, פרעגט עס טאקע די גמרא אפ, אלא כי אתא רבין אמר אז ס'גייט אנדערש די הלכה, עשה בה מאמר ביבמתו, איינער וואס האט געמאכט א מאמר ביבמתו איז דברי הכל אכלה, לויט אלעמען עסט מען. ס'איז דאס איז די ציור פון פריער, און די גמרא פירט יעצט אויס לויט אלע שיטות איז די הלכה אז זי עסט בתרומה, ווייל אפילו לויט ר' מאיר מ'ווערט נישט פסול מיט א ביאה דרבנן. קיינער האלט נישט אז מ'ווערט פסול מיט א משתמרת לביאה פסולה מדרבנן, ווי די גמרא האט פריער געזאגט, איז דאס איז טאקע לכולי עלמא. ווייטער יש לו אח חלל, א אנדערע ציור, א כהן מיט א כהנת, דער כהן האט א ברודער וואס איז א חלל, דברי הכל אינה אוכלת קען זי זיכער נישט עסן. פארוואס? ווייל זי איז משתמרת צו אלע ברידער, זי האט א זיקה צו אלע ברידער, האט זי יעצט א זיקה צו א פסול'ע מדאורייתא, זי איז יעצט זקוקה צו עפעס א מענטש וואס זי טאר נישט חתונה מיט יענע ברודער מדאורייתא. איז די ווארט מאמר איז מיינט אז אפילו אז איין ברודער האט שוין געמאכט א מאמר כאילו האט ער געמאכט אז זי זאל נישט זיין אינגאנצן משתמרת צו יענע ברודער, ווייל די אנדערע ברודער גייט איר נעמען, אבער ס'העלפט נישט ווייל מדאורייתא איז זי נאך אלץ זקוקה צו יענע ברודער. און דא איז רש"י זאגט אלע וועלן מודה זיין אז אזא סארט משתמרת טאר נישט עסן קיין תרומה אפילו ר' אלעזר ור' שמעון וואס האבן געלערנט בדרך כלל משתמרת לביאה פסולה איז ממשיך צו עסן, דא וועלן זיי מודה זיין, ווייל רש"י זאגט אז ווען האלט ר' אלעזר ור' שמעון אז ס'איז מותר אז זי מעג ווייטער עסן, דאס איז נאר אלמנה לכהן גדול, וואס דער כהן גדול קען מאכיל זיין בדרך כלל, נאר גראדע יעצט ביי די נישואין נישט, אבער דא א יבם חלל קען קיינמאל נישט מאכיל זיין בתרומה, ווייל כהן חלל זר, ער קען קיינעם נישט מאכיל זיין בתרומה, איז א אישה וואס איז משתמרת צו א מענטש וואס דער מענטש איז מופקר פון קענען מאכיל זיין עפעס א אנדערע ווייב, קיין שום ווייב קען ער נישט מאכיל זיין בתרומה, איז זיכער אז אזא סארט משתמרת איז לכולי עלמא פסול געווארן פון דעם וואס זי איז זקוקה צו א אח חלל, צו איינער פון די אחים איז א חלל. לא נחלקו ווען איז דא א מחלוקת מ'וועט באלד זען רבי יוחנן וריש לקיש אלא שנתן לה גט איז דא נישט אז ס'איז דא א אח חלל ס'איז דא אסאך כהנים און איינער פון די ברידער פון די כהנים גיט א גט פאר די אישה איז רבי יוחנן אמר אוכלת נאך דעם גט איז זי ממשיך צו עסן ריש לקיש אמר אינה אוכלת איז די גמרא מסביר רבי יוחנן אמר אוכלת איז ער מסביר אזוי אפילו לר' מאיר דאמר אז בדרך כלל ווען א אישה איז משתמרת לביאה פסולה עסט זי נישט דאמר אינה אוכלת הני מילי משתמרת לביאה פסולה דאורייתא דא איז זי נישט געווארן אז זי ווארט פאר ביאה פסולה, זי טאקע איז אסור צו חתונה האבן מיט קיין איינער פון די ברידער דא, די גט האט איר גע'פסל'ט צו חתונה האבן נישט מיט דער נותן הגט און נישט מיט די אלע אנדערע ברידער, און זי טאקע פסול מדרבנן אבער ס'איז נאר מדרבנן, אבער אבל דרבנן אכלה, ולכן זאגט רבי יוחנן לכולי עלמא קען זי ממשיך זיין צו עסן. ריש לקיש אמר אינה אוכלת, און ער זאגט עס לויט אלעמען, אפילו לר' אלעזר ור' שמעון דאמרי אז בדרך כלל משתמרת לביאה פסולה איז ממשיך צו עסן אוכלת, הני מילי דיש לו להאכיל במקום אחר, דאס איז נאר א מענטש וואס האט מקדש געווען א אישה און זי איז משתמרת מיט א פעולה וואס קען בדרך כלל מאכיל זיין, נאר דא איז דא א פראבלעם, זאגט ר' אלעזר ור' שמעון אז ס'ווערט נישט פסול צוליב די משתמרת לביאה פסולה, אבל הכא, וויבאלד די פעולה פון דעם גט איז א זאך וואס בדרך כלל איז קיינמאל נישט מאכיל, געבן א גט איז א זאך וואס בדרך כלל. טוט נישט אויף קיין סיבה צו עסן, כיוון דאין לו להאכיל במקום אחר, ווייל דער ענין, דער אופן פון געבען א גט, איז א זאך וואס בדרך כלל איז נישט מאכיל, לא, איז דא אז מ'האט געגעבען א גט, איז אלע זענען מודה זאגט ריש לקיש אז זי קען נישט ממשיך זיין צו עסן. וכי תימא, אז איינער וועט זאגען הכא נמי יש לו להאכילה בחוזרת, איינער וועט זאגען אז געבען א גט איז יא א זאך וואס איז אמאל מאכיל, ווייל א אישה וואס איז א בת כהן וואס האט חתונה געהאט צו א ישראל, ווען די ישראל גיט איר א גט, איז די גט איז איר משחרר און אז ס'איז נישט דא קיין קינדער גייט זי צוריק צו איר טאטע און זי עסט תרומה, האסטו יא א אופן ווי א גט קען מאכיל זיין מיט תרומה? זאגט ריש לקיש ניין, דאס איז בחוזרת, חוזרת פסקה מיניה וקרובה לבינשא, די פעולה פון דעם גט איז נישט א זאך וואס איז מאכיל, פארקערט, די גט איז מנתק די מאן פון די ווייב, און זי קען עסן ווייל זי גייט זי פליט צוריק צו איר טאטע, אבל הא אגידא ביה, דא פשט איז דער גט איז א קשר וואס ער האט מיט איר, ער האט נישט מנתק געווען די קשר מיט איר אינגאנצן, איז דו ווילסט אז די גט זאל איר מאכיל זיין, א גט איז א זאך וואס איז קיינמאל נישט מאכיל, במקום אחר קיינמאל איז די זאך די גט אליין איז נישט קיין זאך וואס איז מאכיל, ולכן לכולי עלמא איז דאס נישט קיין סיבה זי זאל קענען עסן, און ס'איז אינה אוכלת לויט ריש לקיש. שוין אפשטעלן דא.